Pagi ari lah nyo lamba deh. Induak se payah pai ka sawah, nyo lamba deh etek tu. Gaduah urang lalok se. Deh, yo payah nyalang bareh terkacik ndak dapek deh. Baa lah caro lai. Eh, iyo alun je jago anak ko lai ko, eh. Oi, Yuang. Sek, sek, ko alah tinggi ari, lah siang ari ko, ndak nampak matoari, ha. Duduak lah lai. Siang ari, Mak. Pai karajo lai, capek tagak lai. Eh. Siang ari, Mak. Lah. Eh, capek tu manyalang bareh. Sia lah ka disalang bareh. Anak surang nan diandalkan, tiok ko ndak nan mangarati jo mandi. Rupo iduik ko yo ndak bisa salang tenggang, urang bisa diandalkan, yo bakureh awak ko namonyo kok bisa. Anak surang nan ka diapo ndak lah deh. Batetea salah. Asyhadu an la ilaha illallah. Heh, model iko lah paratian iduik. Anak sorang ndak lah mangarati jo mande. Ndak ingin nyo cegok ande sanang sesuai ande urang doh. Hanyo lalok ka lalok sakarajo. Heh, kayu lai banyak ha. Nan ka dikumpuan. Kok dikumpuan lai bisa pambali bareh untuak beko sanjo ha. Iko ha. Ha, cubolah karek-karek iko lah. Tek. Tek. Eh, sia ang? Anak sia ang? Anak Piak. Tu manga ang pengen mancari-cari den? Oh, Sep di ma, Tek? Ka manga awak ang jo Asep? Ambo marantau. Eh, matetea aja marantau-marantau. Kama ajo ang lai ciko pandangaran. Urang a, Tek? Eh, indak manonton TV ang, ah, kiciak TV kini deh, ha. Itu kini, ha. Indak takuik ang mati ka marantau-marantau kama aja kini ari leko. Eh, alah, eh. Mati sakali, Tek. Sakali mati, iyo mati sakali. Tapi awak nan mangarati lah dinyo ndak, ah. Ka manga ang dinyo ajo, Sep? Model ko, Tek, ah. Den nak minai yo lah. Tu? Pokok dak ado mak berang-berang, dak nak tiri den siko. Yo, Asep kalau ka ang bao, Asep marantau ka samo se ang dinyo eh deh. Yang dak ado karajo, pamaleh se kaduo mah. Eh, ka pai marantau nyo ceknyo. Ndak ado, ndak ado, ndak ado cek tu pai marantau. Ndak ado deh. Pai se kok nak marantau ang, pai se ang sorang. Ndak ado bobonyo deh. Marantau kicik ang. Marantau ka ma ang. Ndak ado carito ang baonyo deh. Jan bao kok nak pai, pai se ang sorang. Penting lah, banyak kawan lain. Jualan aja orang. Lawan ang kami. mandanga lah. Mak berang-berang, Pak, ah. Baru berang yo. Buan nak marantau, bangkik sudah. Yo babaok lo anaknyo marantau. Anak se ndak tatolong urang gaek siko, buek lo nyo marantau ti yo. Berang, ah, Mak Sep tu. Awak bagai-bagai se karajo. Marantau manga kini ka? Ngaleh, eh. Ngaleh modeko pandangaran kini marantau yo. Awak ko, ha, pulang marantau ko, ha, ka iko kini pulang, ha, ha. Ka iko pulang, ah. Marantau, marantau yo. Banyak panyakik kini. Sanang se di kampuang. Kecek kawan sero rantau, Pak. Kecek kawan. Baa kok nak marantau? Nak bini. Pitih. Bini ka sawah siko di kampuang banyak, ka parak tu, kampuang kayu tu, ha. Cangkeh banyak ka diambiak. Ndak ado, Pak. Ndak ado, Pak, ah. Nyo urang banyak. Urang kok bisa iduik di kampuang ko? Awak nak marantau. Nyo pakai ratu pusako tu, iyo. Ah, bansek. Bansek, eh. Tu baa cak Mak. Mak berang-berang nak gai lah. Ai, lai. Tenang, Cak. Ah, lai. Ini nak marantau. Dia nak siri, Pak. Iyo, Mak, berang-berang, ya. Iyo, dek parangai awak nak babini, iyo. Karajo nak namuah. Kok babini siko lai ado nampak urang nan ka dibabinian. Ado nampak, ya. Ado nampak tu jo sia babini. Berang lah Pak ko lai nah. Amin. Elok-elok lah buat dah, dah. Ancak nak urang lai. Mau tak? Mau tak? Mangang. Awak diam tahu dah. Batua dah, deh. Nyak tak lu. Ah, aduh, ah. Ah. Dia nak bini dia, ah. Jo sia ka babini? Tadi duo subuak anak ka diancak di muko tu, ah. Di muko di ma, ga? Lai tahu tak, mungkin anak sia lah. Ndak nampak urang dah, dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Tu dia. Itu kau bini ka itu. Tu jaleh cucu den tu, teang lah. Ndak jadi den babini.